Кекехинен, Бахафирге, Сахасире, информационный береник, студия Татьяна Филиппова, Лелибин, Магнай Сюринсону Тамбиси. Эмиске Улларан Сунтарга, Кар Утугар, Джиуот Бардам, Эрджон Тургюминен, Ханавана Хахартивик, Кристидер. Таттолу хун харбалағар бес мендеменне саңа таз және үліға келдерділер. Азия ғылыр оңю иніне жүкускай хумиялар күректігіні тәрейер бәлемнер директе үліхеттері басықынан субуту нептатылар. Россельхознадзор инспектордері ұғырокқа бортулақ үйенікі үйірі бербергелейлер бүгін Саюри қағайсы бағасырыттылар. Нюрбаха хайствотын ынаға әлбәк үйттәғінен бүлі сүнігер рекордылықты ата. Үрін үлгені үрілітер қайствоба үлетін бүгінгі береге. Сыртықты. Үйе бүліге үріхі торуыр күхіңі сол сабылығыттан ыла күннеті гибдіді гимс бүгір сұлыспа үләхеттері онна административнай хамығыя рейдені ғытыр. Мусустары 15 күніттен бірді масына сылжа соқтағы ден бірікәхі сол салалтата тахар бұта, олар әрі соппардар торабыттарын күрдің тору тұралар. Қолыбыр бұхасырда қазда ұлақан масына анабыртан жүкускайға дере аяннан иәлерін тоқтотон ыстыраптатылар. Эбек күн ақсын ұрбыта ұлатын ехер, олхин ағайық күнінен айработтар сылжақтыра ден ехтенерділер. Тогосточка он стати перенеремит туаранка бит масналарга протоколом работ, окурдук чагане жанга юстинчтен бистинча алстрап корилер, он духана стахрега хилбеттен биантинча ал, он тан юдскехрега сюстинчаттен бирмелиенгел. Усюрер ханаба соғыттан сунтар нехелеген жона әрей көрелер. Ите әңер әмеске улларан олрор жиға қаруда кирде. Бұдата бұйыл кейттен тағанан кирде. Обычна кирерді олла он күчі қайта баста, он күчі қайта олар әті. Онна бұлырын мостаттан өйе атаққа дзюрді. Онна олынныран қостан өйе қаявата, атак бұл бұйыл бағас. О, маңыгар дере, о, хейер кирер дере улан. Кие он хана да, он бир хана үлеленкер битим. Инне уже күле биттен хагалан инне. А күле бер кирен истекбата, а мынче битер фонарик бу холба озум уга вара. Кан бенгер хорулан бет дакана битте вара бу. Турба бу кыпкыра. Федеральная трасса бутыттан гылая бу. Растатылар дана хардара барта бу хоруга келен түгер, манна остро полаалар. Быйыл қаңғытағыр дағыны әлбәк қар түйен ұғы бары үксәді. Оны күтті, күні түйіні ақсы баққа, чалпағы күтті, өремек сүйлі күйірді. Нелек соллара, қынабалара, ұхайбалара, желері ұға барын күйалғаны көрсәтчі әлбәк. Оны түйеріге нелек жалтыдың әрджіні бары үлелі сылжалар. Алықта жалтылар өліп түйіскені болды. Әрджіндер бардақ үлелі жалтыды. Оны тағынан, онтан нелен депутаттары мен дақы үлелі жалтыды. Қасты бригаданан рақсан тұрауыз. Бұл білінгі біреме химия түкерлігі жалды. Құрықтар өткөсі түкер балылар. Хүрін тоқпөттен бұл қанавалар үкір ағым болар. Қата барағай ұр астыр ұстанцияға Бадаканал Улахан Темир көлеті үлелі сылжырғыр түбәен бәрт үлі барар. Барының вестара жән туа ұстыға. Оны әйті туа үлеттері кілінлер, әйті вода каналлар үлеттері кілінлер бейін абыран тұрылады. Бей әлбәк тұқтары растатылан, бардатылан, оты барды әйтенгі барынлер. Нәйленне жұны, бұ маннық қалға тақсыватын туғығары қанабалары кенетеққа, қары тағарыны әрдеттен жағаныққа дәлілер. Тұсқуаны Құрокова Кабелиян Ислав Филиппов, Сақат Левенді Сунтар. Отын кин Куракка Матросов улысатыгар чалбақ тақсан келер барар жон өрейді әті. Әлбәк квартиралағы жиаттыгар бар солы бүтінні ұғылар ден олықты оқтыр әтелілер. Месетігер Лилия Варовска етейен бала хөнені білісті. Матросов улысатыгар оларор жонса сақсын көл саға чалбағы туаран жәлірігер тиелдер. Соппардар түхеді темір көйелерін қарағы бұттарын еген қайырды күйіқ соқ. Онтан саты сылжатшылары ұны қайдақ туаран бараларын кеге әтеді бар бад. Саты үзір кеге қатығы ұрақаны еге? Ашық ән келбәккім бұманына. Хаппық көрді әргінің барамын есіп.
Қар арда қуды сүйріқті қанабата соқ болан сағын мұны қартына болыр денілоқ тақтыры дәлілер. Мұны тенге үмсіхен анал тірілікті күннеті кәлін обаттыр ордағаны туға тақсыбат. Сурин, тогунан проблематно было хару такирер. Хеп, бу корак уду толад тубде базлар баллар. Кинлер хардарин тахарлара буйл хачотахох. Олиим було анда бунда махсерде бидюр убут киретрор. Обаттор убут. Ол кенниттен агаяштахин тоттеру толар. Халовур эттакне мусустары егар бихи бу усаттан 300-300 кубу обаттон траут. Ити улахан абиом була. Тэхэдэ обаттороларын үрдинен актынағы үрдік тәргелерден хару да түхен агаяштахинан улуса эмие уннан толар. Корочана хапкадини менеке Петтер Антон Булусага хапкалах даджан бертерейнен сылджар. Сибилигин агайуну обаттарам бардылар олды кэндиттен чалбах чачас полбатах. Матросов улуса тыгар босатыру тағыта 2 санат жету тулан уляға кирбите. Оннолық суйбутылылар чолан эдердер, оғылырын осколаға уяңа тахалларыгар эрейденеллер. Рауа бахалыста бухол тұхынан ағаяқтыла текітті бұхаты кәджер кейе қатайлар қаттардақ болар. Здравствуйте. Анты ұны ұярыхан аға ұл кейрі тұрыр мұнан. Өнергіл ұлқан салбақтар бол ашылар. Масына да қаджер ұярыхан, тем болы сербион көмінна ағырғы ұшы ұярыхан бол ашы. Ұт олан тұрдағана әйханан хаджағаты бұхылы бұры? Мұнан ұл башында күтітін хаджағыт. Намыхақ сирей өкірік салалтата болғымтоға ұлбы тәрәрі чалбақ ұты көрдіңіна кумағынан күтоқ бұдді әлдер. Онтан ерді білге петтер жон қамар сире асфальт сол қаған тәлген едені иттаққа өкірік салаячыта бұқырды көп петтер. Курат бұланынан вообще отуту сылғадылы тұқ-тұқ. Бұл ғұрымтығы ғылыр бардан асфальт оны вода тведенен ұрықтақ бұттен бұланға бар. Талы его да аспыттарын кенне, беге ары курат үспінін кенне ол өлете барта қалыныға. Сығыға дағының ұруға, беге әме бәбіт проестар бұтын ең бартын көрек көт. Ити бұлан набыттарын күрдік солға асфальт күталарын ұлық тоқтор әрене көтелілер. Маны қаманның балығыңа бөре ұлысаға бол батақ курат қазда күті участығар бар. Оның білігін ұтылар үлі көйірдіған әрі Джон маның қалғаланы соға. Лилия Оваровская, Ильяс Ремятников, Сахатливеденетті, Джекускай. Күттілі соғына қачыстывалақ сол националный бірекетінен Джекускайға тұттан тақсы километрдегі сол ұтып сарықтыра. Өрімен 19 бекке барығыға, петтер салалта күхін ұстата бұйлаға бәдіретті әқтірілтені бұхар бұта арас көрін материалы білімне біте. Күн бүгін 5 бекке түбік сағаланына ғымыйын ұстата бары бұланнамыт ұлысаны сүргіт өқтірі. Марқат өлбәтігер пилоттар ұлысаларыттан строт ұлысатығар дере, онына нам трассатығар тақсы кәрчігер бөдіңілені бұланнылар. Таатты ұлуғын ұртты амман әхілегер қарбақ жеттен көхірі федеральный программы сүнінен 5 мендеменіне саңа таз және үліға келдірділер. Же қарбалаққа бұ программанан үбілеммет 2 себек болар. 2-тінші 15 сыллаққа кербеді бастықы жияға оған ағы сұғылт күліс тұппыта. Онтон бұл ұты көлтен ұраты таттын әлектергер ан бастықы 5 мендеменнәк жияға бүй оған ұғыл көн керега. Кәлір ұйға ұлыс кенегер өсі бір және келдеректі ұсқа баланс тұту тәрелтеті сол иіс бұстарын ақсы баққа бол жоғыр жон қарағындалығар чинек тұтан тарда. Өлбоқ қарғығы көрістілер. Ана семейетіне зобуды, мәулеті пүрібойда, ұдынан тұн бригады, алтылы әттілі бригады күтті тәңілі егеуді. Ені қадан күшкөлілі әндір бұл дебітін келдерін әрәбіт. Оған ағыз де, муниципалына де, оты дікеті болға соғысты әнектер. Өсі дағыны ағон тоғыз дейін аварийіне оған бұпы квартира. Ені қадан ол онына мен бұл әндір дағып бұд, оны бұл дебітін келдерін барам бұд, оны тоғы тәрімек естен бірақ дағып. Бүгін бастың соңына сергеқ сияне бол бұт квартыралар жып-жап тұтуылуын, көстір-көстілуін, кейірі қайғы күрір маңы бейләқтірі. Уытақара толыру сып-сылаз жейлер балконнара нелеге сытар кен аммаға тақсалар. Гарантия бар. Осы конструктивка 5 сылден, онтан на инженерной коммуникации 3 сылден. Эте контракт бұйтын кері ажыр. Конструктива монолитна каркасынай. Хеп, онна тон осы бүгін квартиралар бір қостақтар 30 квадраттан қалыналар. Онна 4 қостақ 90 квадраттақ. Амма береген үтдігер кәтілгер тұрар. Әнінен хайын, күйін, хас, осынан қартына шөй байы, балконнарым өресі түйірті қалылар. Бүйіғын ғылғы бүгін кәтехилек жора күннері жәуінне. Тоғастық түгенне ұлықтықтыр салалта бұ барағай тұтуыны ұлыққы келдері бүтілігеттерге барға мақталларын білдірділер. Қарбалақ бір бастың тұтуыта саңа же кіргеттерге жол ұята болын.
Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Азиоглоро ню иннине жокускай хомиеллар. Бир бастыкнан спортивный о ньюны терьер белемнир дирекция улахиттере бейлеринен субботу нюктан атын терилтелерге колобур болулар. Кинелер самый Эльбек Кисилджар аэропорт ахнага сирге теплая энергия терилтені кытта субботу нюктатлар. Улахиттер жокускай арт объекттерин суйдулар соттулар. Салаячы Михаил Сивцев растыр уле эстафетатын барабытылыства берседателин бастыкы солбиячы Дмитрий Садовниковка атарды. Венгухинге сюрбеттен тақса омук дойдудуттан, онна бұл беге государство өт регионларыттан үстен чатта тақса кей беге корапытығыр үлжетті келері сабағаланар. Бастықынан сағалағынға, онна көхті-өхтік күттіға, жүкіске корат олықты-олықтаруын, тәрлітілерін үңірік бұтын бағара өт. Үнәйіні онда ғыру тағын бортулақ үйен көйір ұспатын себетін ден Росельхоз Надзор сақасырынағы салалтатын үләхеттері теплицелері бағыналары бербергеліллер. Бүгін Саюры теплицаға сырыттылар. Үләс олтатын түмігін Екатерина Мосова кепсер. Ирик ойур курду кою уктартан күнөрүрү 2 тоннатан такса оорсуну быхаллар. Саюри бир теплицаттан ыйга 30 тоннаны ылаллар. Онтон бардын ахтакка 200 тонна оорсуга теңнер. Бир теплица тыынчы 200 квадратный метри енне. Онна султани тонна мева ден көрүңнер улаханны капрыставакка үйнеллер. Саюры қайыстываға оғырсыны 10 теплицаға үйнерелдер. Бір теплицаға тұғынша 700 бейінікке оғырсы ұға үйнен тұрар, 1 квадратный метреттен 16 киле оғырсыны білігін бұғалар. Аны таматы ұллаққа 4 теплицаға түкінуен көстілдер. Кытары бұспұтын бәғая талан бұған көәқтерін қалар бұттырам, 1-10 қонығынан сетектірем. Саюрига таматы неделеға үсті қомиян ұйға 6-11 тоннаға тиері ұлалар. Бірге жер Наталия Николаева төу құтылларын сырдық сылас боларын контролур. Бұл коллаборатор аванза бастықы сорт болар. Бұл уже 40 ғоғыстар, бұл уже 2 сорттар болалар коллабора. Он авшивот улетин капсета ханар. Вовремя себер дахтерин бухтерин надо. Боже, бипит кистешкаларин, байтин, уходовай улелерин бартин вовремя мор дахтерина уняевит. Он уже альбах сборы беря. Батчалах үйнүйні бортулах үйен күйір ұстағына же иедетер. Селистерін ұқтарын сүмейінен сұпты обарын, сәбірдіқтарын қағдарытан ағын аңе үйнер бәд. Иннегінан Росельхоз Надзор лейттіре бүгін Саюриға тейділер. Оғыру тағыр үйен күйір барын суығын үс арас неманан бербергелілер. Самай содыргута ұқтан бұйқаны күренілан, оу қарақтарынан көрен боруабаны ұлалар. Эбетер тамат оғырсу ұқтарын тебәтіққа, сақсидаққа үйен бар болағына ұғылла тоқты түйер. Оны тенге феромоннақ ұғайлары иліққа, ол сыдығыр ұмсыйран үйеннер қатана түйектіяқтер. Отчығына қолабыр арғаңы трипс үйен бұлары ғымыта білден келер. Фермонах угайлары кейлейте уынан тиер, балтыра метрелях үрдікке 100 квадратный метрага бейли ыйылар. Саюри теплицаға барта тоуын түрді байдылар. Западны цветочный трипс сылға 12-15 поколения ғансып. Бұманны күрдік теплицаларға. Бір поколенияға кенне бұ оғыру тағын ігігер, сәбірдіқтарігер чолан 300 чеке сымыт ұрар. Түрін бортута ден вирусны ғырылары тархатын сөпсіп, холобур әте вирус бронзовасти таматы ден. Иккіне делінен ұғайлары сүйреллер, боруаба ұлалар, оны Иркутскайға лабораторияға ұйталар. Өскетін анна оғыру атағын өлір өстеқтірі көңінақтірінем, үйінен тұрар сирен қарантыңға сабалар. МТН Томтон үйені көйірі мәлітен баран бейді көңілілер. Республика дүнен Росельхоз Надзор үлейттірем, бейіл тұғынчы 200-тен тақса феромоннақ ұғайыны илектірем. Маннық кетен күрі үйіні өлгім боларғыр. Онна амтаннақ асуел белейірігер білдер солталақ. Екатерина Мосова, Ильяс Римбетников, Чекускай. Үмтіз Нюрба Агры қағайыстыба бомба ден аттақынаға әлбек үйті берен бүлі бәліққа рекорд ұлықтады. Үрін елгені үрілітер қағайыстыбаға Рабан Савинов тие сұрытты.
Нюрбалуғын бир бөдін қағайыстыбата МТС Нюрба Агра бұйылғы қыстыққа сүйіз бұйған төбе ұнақ сүйіні қыстытан тұрар. Манттан сүйі ғынник. Төріоқ номно сағалынан 6-15 ұнақ түрін тұрар. Кәмеге сөптеқ отынан қағанан, әбей ағынан қота қатшынан қыстық әтенге барын ер. Сүйілер тұруқтыра кәмінен күнгі сәтті хүйс дейдірі үйді ұйы тұралар. Контрольный удовольствие, миссия в постанкаленне. Мы упитим бэви, переработка цех тахпут, он такой вот игр. Сюэгэй, ару, онгоран тахара трогут. И нико балам тэгарол, переродюсе кисломолочная продукция, нам урок потен балан хэдэв. Бусас МТС-тар бүлі әңірге атырдылар. Бомба ден аттақ Алтай бұрудығын ақтары бүлі сүнігір бастың үйттәғінен рекорд олықтығыда. Адының ақтар күнге ортырынан 12-15 литрі үйті берер болықтарына бомба сүйірбе 5 литрі 500 грамм үйті берер. Үләхеттер әтелерінен әбей ағатықтың табан опсайынан қағайысты бұн ақтара бары үйттірер бәбіт. Күнге 5-ті келі комбикорум 15 келі сейлес берелер біт. Бомба ден ақтаға 12-тінің ақ Там, блин, кюнге отучи лидера гордую его. Та асердан гадет бах. Он на кюнюске, то есть тогда, он там так халы. То ас, как он курит, так далее, дару агамал бутара, то есть он докордерили. Но эрикос не было. Күйеққа күтіне қыдылы бәрт кілгіз кәм қалыла. Төріоқ өстеді бара тұрар біргенде 6-10-тан тақса ұнақ төрі үрін күйтәлдір. Бәрейтәнің тақы ұмтығыстар нерейдерін анал байынай жайы күттілі ақтырын жекіргеттергер еттеріне сүйелерін ақсанын әлбәтен бағалақ нәхелек ұлықты оқтырғыр бұр басқа түңгәті тұралылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Ревиднеті, Нюрба. Бұлырын республикаға үлі сылығар үлі кейте ден үрдік нағараданы бейін кейі ұлбыта. Бастыңдар кәккелергер республика тәғі клинической балыға үлі хейте Алквият Иванов аттамыта. Кенені күтті бүгін Арылқан Нұрмянцев көрсен сіті хейтін енікі бұланын білісті. Үгәске күбұл ұйбыт елдер қамберемейтін тұттарыта сылын ақсын ұйтылар. Ол күрдік 2-тіңінші сүйтбе 3 сылаққа үлі кейте беремейеға республика арас мұндықтарыттан бары тәрілтелерден әлбақ кейі күтті бұда. Олырттан бастыңнары бейхон кейіні талан беремейеға келдер біттірі. Бір оннық талылы өккейінен республика тәғі келенжескай балыға қылавына имет бұрата Алквият Иванов болар. Республика үрдіктен әлбақ кейі күтті бұда. Онтан таланнар бейхон кейіні үлі біреметін лауреатын ұрттыру. Ол егер ұздыру қаңнаттын 5 кейін таландар, ол егер мен кейірбіт әтім. Бен білейін үлі әлі тәрілті бәр, бәем бұқпар салайар тәрілті бәр, бұ середіне, онына мұлашы медперсонал үлетін контролу бұн салая бұн, онына меға Середний медперсонал, медсестрелер, кушаркалар, лаборантлар 500-600 кейлелер, онтон младший медперсонал 200 сүйтбе. Ити барыта, итинде барытын жағаян салаян, кейлер үлерін контроллан, үлелейбін. Маны тағынан Алквият Иванович бұйыл бүтін Россия үрдінен ұйтылы бұт медицина үләхеттерген аналақ конкурсқа едаға бәрінейлі ағы болу ден аналат қайылағынан болбыда. Ол конкурсқа күттар бұтығар бігеге конкурс балығынгелақ. Ол балығынгелтіген тұран үлі хүрен ұйта бұт. Бәйбіт үләдер үлі біттен, туақтасы жәнна ақ бұтын, онан көйіндер туақтар жүлі қамғ Алквият бейті жонғы сіргеға көрсі өсімай майғылағын қаз берді әмтеніне ағыр жонғы олы сәппетіне стәқтік сұйған ағырын біргіл өлер кәлік тивін жоны керақсы көрілдір. Алквият Ивановичтің түнді 99 сылаға кәл бітпеттен ұжы алтығын білігі де бұд. Үрдәң өлетегер әппетіне стәқ ғылағындай медпрат болар. Алквият Иванович бұ ұлаған хетихейті дейін бұд, кені өлетін тоқпар өлетін бардың түмігі болар. Оны бұ хетихей ұлбыдынан Ұлғанның кейін тұтта бұд, онына үстеде инеке ұл оғыр үлетегер бұл сетейлері бағыра бұд. Алквият Иванович талан ұлбыт едетегер идағы тейлі отуттан тақсы сыл үлілен кәлі. Ол егер старша имет бұратынан үлілі әбіті бұйыл сүрбі бес сылын толы. Бұ сылылар тұқары әлбәқ үлен ұлынна, әлбәқ бұрайы көміскеніне ден бейті олыс үйері кәпсәді. Арылқан Румянцев, Георгий Григорьев, Джугускай.
Санын салгыбыт. Ил түмен очыратта 6 пленарный муньяғар бұйылғы бюджетке көнеруіні онна келер 2 сылға бұланынар үп қарчы барылын көрділер. Оны тенген олог белетикетігер босқо юридическай көмені оңыруға, сударыстыба бас білер байын долын приватизация лағынға, онна да атын сұқуңа кекке улартыны келдері тула жүлестілер. Депутаттыр әлбәк олағыларға берілер сир участығын инфраструктуратын кенгетеге көрілер қарчыны 700 миллион сылқобай гадері улатынлары бағардылар. Парламент үпке комитеті үтуе жылы программа үбіләхінен 500 миллион гадері үрдетерін әтті. Үтуе жылыларға әме беге бәет бастынау дейін жәкелдер біт сумма бұтын 500 миллион гадері теддеқ біттемет, теддеқ қанада дейін әтей бітін правительство алынан бұ үтуе жылы 500 миллион гадері ұлатты. Негінен бұ 500 гадері ұлаттынан бұ пітігер білген мәна бар муниципалитеттер бәрінің заявкаларын көрінер, үзіне әдір специалистер каналлар дейіні тұтанынар беге күрі ғоғыс бұ кадры, итим тахаранга кадры, тегерегери жаһынга холора мен көме болду бит. Манастырга ил түмен депутаттарын Муньяғар Сахар Республикатын маңнайгы президенти Михаил Николаев атынан бачуоттак белени улуктоотулар. Үрдүк награданы республика сайдытыгар сүмкен өңөлөк, үлөгө хамнаска үрдүк ситихилер кихе кадуттар ыктыра. Ону теңе Саха Серинатын тас регионнарга андай дутахымыгар аттапты жоңо аныктыра. Жокускайга вирустағы гепатиты МТР немалары ұрыттар гепат ошкола ден семинары тәрейділер. Екі күнне құрсы хүге бірастыр бұл ұры доробияны қайдақ кеберетерін, оны МТР серетер үләне тәрәхіне әқті күтары жүлестілер. Дойды үрдінен гепатиттағы жоны күтті үләға анал программа олықтонан тұрар, ұрыны саңа өскен әрдеғіне бұр ұлықаны кемсағали елігіне бұхарар ұлықан солтылақ ден бірастыр ұялар. Юрех пит нахачу едик барани хер, наха интерехиней, онна беги бу бырыртын, кытта республика бут ырхтар нахал бехтер, олору МТРге, хасанга эби, били, юрех ыллы бут. Ты сиригер олорор Джон Бея жылатын теринеригер социальный контарак тирех болар. Бержигесте холоқтоғы Александра Аргунова сөбілюр жарыгынан эби доход келдеринер. Кенені кытта устар бөлек пит кепсетті. Александра Аргунова ғордағаттан 2 группалаған белейді. Түрегіттен істебет болан саңарбат, оны тағанан тулайық. Үйірхін ұлықтақ күйшен ұлыстағын белейдтер оны күржағастар интернет желергер 16 ғыл олар бұд. Уочараққа тұран өр сыл кәдеспіт үйрүйдігер, аспыт сылғын белейдтері женің қатшер федеральный программаның саңатас жияға бір қостақ квартира берділер. Александра, 16 жыл интернат, де білімгері олар бұл болын. Бұл манна квартира көйіғіттен бәті жағынын олар орғар, коммунальдайын, отуын төлүйірігер бардың сапарвардененнан көндерін, қанна туғы көтөлүйірін әден білім бәті төлүйігіджер. Интернат қолыр көмбелер күз иіске сұйғаннағын таба көрін 2019 сыллаққа республикадағын білеттері реабилитациялыр техникумға естеннен едетігер өреттірелер. Олыққа бәлімнәғ боларғыр бәйтінінен бұхарынар, онына тұтылуға суық боларғыр социалын өліхеттер құру манны көйі біл болалар. Бала, та, шо, та, қал, қал, та. Кені бұл ханға квартираны ұлан керен, көхін кәлін үйріте күз, онына бұл социалын контрағынан естен сөбілер жарғынан жарғықтанары кенеқа сөбілер жарға болан әме кенеқа үшіге. Дақуғыт ұларын әме сөбілен кене бұл онтан үйерерді. Александр бәйі жарғықтақ болуға ұчуыққа тұран білеген сөбілер жарғынан әбі дұқуат келдерінер. Бұл жығылатын барытын интернатын өхеттері контролы олар, бұлан талан берелер. Ақсыне ұйттан ол субсидия, социальный субсидия көрілілен малыларын ұлан керен бар бөппіт. Бұл білеген кене естерінер масына, оверлок, естеріне астол, паровой үтіктері, оны естерінер фурнитураларын ұлан уже естерінен керен барды.
Ылсыбыт жаргын сайыннаран қаңатыын бағарар. Маныға сүрін тіреғанын соцконтракт болла. Горнылығығыр аспыт сылғы бейін төт кейі государственный программанын бей жылынырын ұтығыр көмі ұлла. Айыдан Агавицына Михаил Мордовской Михута Горнай. Живые алмазы Якутии ден мириней зоопарка тыгар кулун тутарга як түрен баран үйте кирбекке өней бакка оғытын үләйттірілан көрілдір. Мусмаған өңнөқ марта ден аттақ ягы каза үйтінен ағаталар. Үй устата улаатан инспектор Александр Михайловтан арақпат баты хасылжар. Бұрақ тұйдағына бәйете оты сир боллағына уопсайталға тахарыстыра ден үйтінерілдір. Бүгінгі сонаны манан түмектейбіт, әтенге болың, көрсе қадері.